sa Diyos ti gloria, panakabalinit dem. Balangat ang ti iglesia, biyag natin kaidalan. Siripit dem, turatit dem, iti daytoy a tiyempo. Iti daytoy a tiyempo. Adu dadagiti dakes, alapet kay ken Jesus. Buteng ken wadwadi ata, wayaan na kampuman. Siribit dem, turetit dem, iti agdamabyan. Iti agdamabyan. Kinadakes ti maikat, ken ti kinapalangguad. Nabaknang iti sanikwa, napanglaw ti kararwan. Siripit dem, turedit dem, tapno di ka maupay, tapno di ka mapukam. Yegnakam lugar na nga to, biyag ni pabilgem kumam. Si kakabaliti grasyam, kalimang bagay taong. Siribit dem, turedit dem, tapno di ka maupay, tapno di ka maupay. Natured ka mabumusot, kinadakes to'y lubong. Di pa nakaisalakan, isu ti pagragsakan. Siribit dem, turedit dem, agserbi kami ken ka, agserbi kami ken ka. Kuna ti Apo, Bethlehem iti Efrata, sika ti maysa kadagiti kabasitan nga ili ti Huda. Ngem pataodik king ka ti maysa amang ituray, iti Israel a nagtaod ti kapuutan na idi ugma. Agkararag tayo. Apo Diyos, agyaman kami iti kinaimbag mo, ken panagayat mo. Aglaloy ti daytoy nga agsapa, winwal daw. Nga naibalain mi o Apo, abimangon, tapnog may maysa kami nga mangitaon tanok, ken mang daydayaw iti napatay ganagan mo. Nupay o Apo, madi kami nga agkakadwa personally, iti daytoy balay kararag mo, gapo iti pandemya, saan nga iso manglaped, tapno agtultuloy kami, nga agkamang ken ka o Apo. Babaen iti online services. Apo, bendisyonam ti pastor mi, nga iso nga mangiburay, iti naindaklan nga sasaom. Ket isaganam kadi dagiti puso ken panunot mi. Tapno maimula, ket maaramat mi o Apo, agbalin nga sarikid kadmi, iti panagbiag mi. Kadi o Apo, sikat ti magikadwa kada kami, iti daytoy nga service mi nga na malpas. Ket pakawanin na kami o Apo, kadagiti adu unay nga nagkurkurangan mi. Iti sangwanan ti padami nga tao, kang runaan na o Apo iti sangwanam. Dagitoy iti talek ken pakidawat mi, iti napatig unay nga nagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Mukti Diyos, sumbatan na kararagko. Mukti Diyos, sumbatan na kararagko. Nuwag nyaga ka na santwa,
pagpanawan mo ti Diyos sumbatan na kararagko. Panakasenditi muna nga kandila ti Advento. Ti umuna a kandila, iladawan na tinamnama, dagiti tattao ti Israel, iti naikari a Mesias, ken na Kristiyanuan, Nama iti yaay manen ni Hesu Kristo, iti maudi a panagbalegi, sakbayan tayo ti aguray iti yaay na. Tinatal na a pagarian, adanto sa ringit at tumaod iti puon ni Jesse. Manipod iti ramot na, adanto sa nga agbunga. Ti espiritu ni Yahweh ti mangted ken kuana iti kinasireb. Panakaammo ken babaen amang ituray kadagiti tattao na. Mamuan nanto ti pagayatan ni Yahweh ket agbuteng ken kuana. Ken maragsakan to ti panagserbina. Sana nga ibatay ti pananghukom na, iti makita wenno mangegna. Nalenteg to ti pananghukom kadagiti na panglaw, salakniban nanto ti kinalintigan iti awan gaway na. Agbalinto ket madusa ti daga, matay to dagiti managdakdakes at tattao na. Si tuturayan nanto dagiti tattao na, iti kinalinteg ken kinatakneng. Aglalangen to, asi kakapya dagiti lobo ken dagiti karnero. Agkakaiddan to dagiti leopardo ken dagiti orbo na kalding. Dagiti orbo na baka ken orbo na leon. Agkakapangandan to. Aket babasit to nga ubing, ti mga iwan kadakwada, agkakapanganto dagiti baka ken oso, agkakaiddanto asi tatal na dagiti orbunda. Manganto dagiti leon iti garami akas kadagiti baka. Tinam maladaga awanto ti pakaan-anuan na, uray no agay-ayam iti asideg ti karasaen. Ijay a nagsagraduan abantay ti Diyos. Awan ti agdangran wenno agdadael, kas iti panagsaknap ti danom ti baybay, agsaknap to ti daga apan nakaamot ken ni Yahweh. Nalatak ni Propeta Isaias, iti panawen ti Advento, impataod na ti yaay ti pinili ti Diyos, ken impeksana iti libro na, tinamnama nga ipasimudaag ti tiempo ti Advento. Apo, ikatem kuma ti kinasipnyet, kadagiti puso mi, babaen iti lawag, tiya ay ti anak mo. Ni Hesu Kristo tapnukas ken Isaias, agbalin kami asaksi, anamnama, ken kapya iti umay apagarian. Amen. Singge.
Iti panakaibasa, iti tanasantuan na surat, nga gapo iti daan nga tulag, nga masarakan, iti Isaiah 64, 1-9, kat kasto iti kunana. Apay, adi mo ray aben, ti langit, ket bumabaka. No aramidem ti kasta, makita da ka dagiti bantay, ket agkintayigda iti buteng. Agti gergerda akas iti danum nga agburburek, iti dumardarang nga apoy. Umay ka ket ipakitam kadagiti kabusor mo, ti pannakabalin mo. Pag tagergerem dagiti nasyon, iti imatang mo. Umay ka, idiket nagaramid ka, kadagiti nakabutbuteng abanag, adimi, ninamnamang aramidem. Nakita da ka, dagiti bantay, ket nagkintayigda iti buteng. Awan pa iti nakakitawin no nakadamag iti Diyos, akas ken ka. Diyos nga agaramid kadagiti kakasta abanag, kadagiti agtalek ken kuana. Si aayat ka nga umawat kadagiti agrag-o, nga agaramid tinaimbag, kadagiti makalagip nga agbiag, kas mayanurot iti pagayatam. Kinapungtot na kami, ngem itultuloy mi ti agbasol. Uray no kasta unay ti panagpungtot mo kada kami. Di ka magsardeng ang nagaramid iti dakes manipod idi ununana. Managbasol kami amin, uray dagiti kasayaatan nga aramid mi. Mayarig da iti nakarugrugit an nisnis. Gapo kadagiti basol mi, mayarig kami iti na gangu abulong amayangin. Awan ti agkararagken ka, awan ti umawag iti tulong mo, inlenming na kami, ket binaybayan na kami, gapo kadagiti basol mi. Ngem sika o apo, ti amami, mayarig kami, ti dadamilen, ket mayarig kami met iti agdadamili. Pinarsuana kami, isot gapuna adin akam kuma unay kapungtot. Di mo kuma ipimpimpen dagiti basbasol mi, ama ibusor kada kami, iti agnanayon. Tattao na kami, ket kaasyan na kami kadi. Dayto iti sao ni Apo. Bendicionam kadi kinapudno, tapno iso taraon ko, Apo, ken mampukaw tiki nadakes ko, ket tanaken ragsak masarap ko. Ibasak kada kayo iti baro at tulag, ang masarakan iti surat ni San Marcos, kapitulo 10 ken 3, versikulo 20 ken 4 ken aginggana, iti 30 ken 7 ket kastoy iti maibasa. Tiya ay ti anak ti tao. Kadagitang aldaw kalpasan ti panawen iti rigad, agsipnget to ti init, dinto agranyag ti bulan, agtinag to dagiti bitwen, ket dinto agsusurot ti urnos dagiti pannakabalin iti tangatang. Kalpasan na agparang to ti anak ti tao, iti rabaw ti ulep, no umay anapnuan, ti pannakabalin ken dayag. Ibaon nanto dagiti angheles, amapan kadagiti upat asuli ti daga, tapno umungan nanto dagiti tattao a pinili ti Dios, manipod ti amin a paset ti lubong. Ti maadal iti kayo nga igos. Adalen nyo ti sursuro a maadaw iti kayo nga igos, no agugot ken agrusingen dagiti bulong na. Amuyo nga agbaliwen ti panawen, kastamot nga inton makitayo a mapasamak dagitoy, amuyo nga sidagan ken dandanin a mayrugi,
Lagligipenyo ang mapasamak to amin dagitoy, sakbay amatay dagiti amin at tao iti daytoy akapututan. Mapukaw to ti langit ken daga, awan iti makaammo, iti daytang aldaw ken oras. Ngem, no may papan iti ay daytang aldaw wenno oras, awan ti makaammo. Saan nga ammo dagiti angheles sa dilangit wenno ti anak, ti laong ama ti makaammo. Agannad kayo, agsagana kayo, tadiyo ammo no kaano adumteng daytay tiyempo. Mayarig daytoy ati may sa taong agbiyahe iti dayo a lugar, sakbay a pumanaw, italek na ti balay na kadigiti adipan na, ikan na ti tunggal may sa ti pagrebengan, ket bilinen na nga agridam ti agaywan iti ruangan. Agridam kayo nga rod, tadiyo ammo no kaano ti sangpet ti akimbalay. Mabalin nga iti sardam, wenno ti tenga ti rabii, wenno ti parbangon, wenno agsapa. Wen agsagana kayo, ang mga no sumangpet akilaat, ket madanon na kayo amat maturog. Ti ibaga kada kayo, isaok met kadagiti amin at tao, agsagana kayo. Nga po Diyos nagbendisyon, iti panakaybasa, iti paset, tinasantuan asurat. Amen. Ti sao anaragsak sa uama magbiyak. Ti sao anaragsak sa uama magbiyak. All these pieces broken and scattered, in mercy gathered, mended and pure, empty-handed, but not forsaken. I've been set free. I've been set free. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see you now. I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life.
me. I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see you now. I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. Kenda dumapay nga paggatangan, kadigiti lantern, kadigiti mabalin nga ikabil iti uneg iti pagtaingan tapno naranyag kakabsat. Ngem iti daytoy teksto tayo iti panagsagsagana, ket isu daytoy panangisagana tayo iti biag tayo iti yumay ni Apo Dios kakabsat. Nakasaganan ka di daytoy nga biag nga isagot tayo kani Apo Dios, kani Apo Hesukristo. Nga daytoy iti napatagken kuana. Kadagiti amin nga banag dito'y rabaw ti daga, ti kapapatgan ket biag. May salaong iti biag tayo, ket masapol, nga daytoy nga biag ket maaramat, tapno ngat-ngato, maipadpadayaw iti nagan ni Apo Heso Kristo. Nga kasko na nga rod ni San Pablo, iti Filipos, kapitulo maysa, versikulo 20 ken maysa. Nga kuna ni San Pablo, no para la kanyak abyang iti biag ket para ken ni Kristo. No para laong kanya nabiyang. Ken kada kayo kakabsat. No para kanyayo. Anya iti pangaramatan niyo iti biag nga isu nga insagot ni Apo Dios kada kayo. Anya iti pakaaramatan na dito nga biag. Maaramat kadi para
iti panakaidaydayaw, iti Dios kakabsat. Ket daytoy kakabsat ti imbilin na kadagiti disipulo na. Nga dagiti nga disipulo na ket isu ti mapanawan na. Ket sakbay nga panawan na dagiti nga disipulo ket insagana na. Imbaganan iti kinapudno may papanken kuana. Ket imbaganan no anya iti mapasamak iti papanaw na wenno iti yumay na kakabsat. Iti yumay namanen. Nga kuna iti paset ti nasantuan na surat iti panagsagsagana kunana kadigitangal daw kalpasan iti panawon ti rigat agsipngot to ti init dinto agranyag ti bulan agtinnag to dagiti bitwen ket dinto agsusurot ti ornos dagiti pannakabalin ti tangatang kalpasan na agparanto ti anak ti tao iti rabaw ti ulep nga umay anapnuan iti pannakabalin ken dayag ibaunan to dagiti angeles amapan kadagiti upat asuli ti dagatapno or umungenda to dagiti tao a pinili ti Dios manipod iti amin a paset ti lubong. Kas kunana dito kakabsat at dagiti pinili iti Dios nga isunto ti papanan dagito nga angeles nga isu nga ibaon na. Kaya dagitoy nga pinili nga nakasagana kakabsat. Ala iladawan na daytoy. Dagiti pangarig iti 10 nga birhen, iti 5 ket nakasagana, ken ti 5 ket dida nakasagana, iti yumay na. Isong iti panagsagsagana tayo kakabsat, ket masapol iti panagridam, agridam tayo, agsipod tayo, ta saan tayo nga amo, day tangal daw nga yumay na. Iso nga masapol nga naridam tayo kakabsat. Iti panagsagana, kasapulan na, iti panagridam. Imbaga pa ni Apo Jesus ditoy, nga aganad kayo. Aganad tayo, taado, dagiti umay nga sinang propeta, itanga panawan. Ibagada, dagiti nagsasaya at abanag, ngayon iti kinapodno na, saan ka nasaya at dagiti adda, itingiwat da, ken iti puso da. Adda, iti ipanda, asakit tinakom, kakabsat, iso nga no, dagiti umay, kadagiti pagtaungan nyo, ket kitain nyo nga naimbag kakabsat. Nupod no matlaong daytoy, nga naibaon, ket dagiti sasaw nga agtaod ken kuana, ket sasao ni Apo Dios. Gapuna, tano ni Apo Dios, ket adda iti maysa nga tao, ket daytoy nga tao ket makitam babon iti aramid panagsao ken dadumapay. Nga awan sa bali nga maipanpanakol na iti biag na no diket ni Apo Dios. Saan nga dayjay inadal na ti kangato iti inadal na. No diket no kasano iti kangato ni Apo Dios kakabsat. Ket dayta iti rumbong nga aramiden tayo kakabsat iti daytoy nga panawen. Daytoy nga panawen at da iti pandemya. Ket saan tayo ang nakasigurado kakabsat. Hanto yung amon, anya pa dagiti unos nga umay. Anya pa didigra nga umay. Ket masapol iti panagannad. Masapol iti panagridam. Ken masapol iti panagsagana. Nga kaskunana iti paset tinasantuan na surat dito versikulo 30 ken 3. Aganad kayo, agsagana kayo, tadiyo amo akaano adumteng dayta a tiempo. Kunangarod ni Tito Samuel Landingen. Ni-remind ken kuana iti Facebook na iti panagsindi da iti kandila a family. Di anak na may sa da Canada, ken di may sa ka da China. Isu da tinagsindi idi. Ket maminsan manen nga nalagip na kakabsat. Ket imbaga ket kaanon to manen nga agsindi kayo ti kandila. Tito Sam, ano? So, kailan kaya uli maulit na magsindi kayo ng kandila? Kailan na ulit ang pagsisindi ninyo ng kandila, Kuya Ronel? Ano? Matandaan pa ba ninyo yung kung kailan kayo nagsindi ng kandila? Mahalaga po ito, mga kapatid, ang paghahanda
Na ang pagsindi po natin dito, ibig sabihin, sinindihan natin ang ilaw sa buhay po natin. Nag-iilaw si Kristo. Agrang-ranyag ni Apo Heso Kristo itibiyag tayo. Na ang nanamamahala na sa buhay po natin ay walang iba, kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. Isunan, iti agari, iti biyag tayo kakabsat. Ket awan iti maramidan tayo, no awan isuna kada tayo. Iso nga imbagana, dito ay versikulo 37. Ibagak kada kayo, isaukmat dagiti kadigiti amin na tattao, agsagana kayo. Agsagana kayo. Iso kakabsat, dagiti tibanag, nga maibati kada kayo iti daytoy nga aldaw. Agsagana tayo. Agridam tayo. Aganad tayo kakabsat. Aganad tayo. Ken kastamot nga kunana ditoy nga masapol nga iti umay iti apo iti biyag tayo. Ket adda nga nakasagana iti pagtaingan tayo ken ti pamilya tayo. Isu nga madaydayaw iti nagan ni Apo Hesukristo iti daytoy nga aldaw. Iti panagsagsagana tayo. Iti umay na iti puso tayo. Agkararag tayo. Naindaklan ken manakabalin nga Dios. Ipeksami itiin kami nga panagyaman ken ka iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami tinabak na nga mensahe daytoy nga naisurat ni San Marcos. May papaan iti iumay mo Apo. Agyaman kami ken ka o Diyos iti panangibagam kada kami nga agsagana kami. Agridam kami ken aganad kami o Apo. Agsagana kami gaputasan ming ammo no kaano iti iumay mo. Mabalin nga iti rabii, tinga ti rabii. Malam, bigat, when anyaman nga oras. Kinimbaga mo Apo nga ganad kami, tadadag iti umay nga sinang profeta, nga nalaing dangag sao, may papan, kadag iti banag, dito rabaw ti daga. Nga mawan sa baling itantanok daw Apo, no di kat bagida, nga saan asika. Apo, iti dayto nga aldaw, itultuloy mingi karkaragan, dayto nga nasyon mingi Pilipinas. Bendisyonam dagiti umindig o Apo iti dayto nga nasyon mi. Bendisyonam ti Pangulo mi o Apo ken dagiti babaon na. Ket sapay kadi o Apo ta daytoy nga vaccine nga umay. Ket makatulong kada kami amin nga anak mo. Tapno agsubli iti kinanormal iti panagtrabaho, panagdayaw miken ka o Dios. Kang runana o Apo, sapay kumata, tultuloy, iti panang bendisyon mo, kadag iti amin health workers, mamadamang iti trabaho, tatno maikan iti nasayaat, asalunat, dagiti anak mo Apo. Ken kastamad dagiti kabsat mi nga OFW, ang tatrabaho di balasiw taaw, idawdawatan ken ikarkararagan mi, isu da o Dios, iti dayto nga oras. Ken kastamad dagiti amin nga negosyante, sapay kumata makarok at da, iti dayto nga krisis nga imay, bendisyon am dagiti negosyo da. Ken uray pay dagiti empleyado, tapno kastao Apo ket maipaayan iti taraon, dagiti tunggal pamilya. Ken kastamot dagiti kakabsat mi ijay Region 2, ngagsagsagaba iti dayto nga oras, gapo Apo, iti napadasan da, nga layus sa jay. When amami nga nasantuan, ikamatalik mi tibiyag iti sagtunggal may sa kada kami, iti dayto nga oras. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Masampo lamang itugot, titunggal may sa tisagot, kas mayanurot, iti imparabor ti Apo, a Diyosyo. Tinag tayo Apo, dagiti offering tayo iti bang. Dagiti mayat nga mangi
Daton iti sagot na ket mabalino Apo nga itinag tayo kadagiti bank account nga mabasa tayo wenno GCash iti screen tayo Apo. To'y sagot na egni, nagtaod ako kwam, intaleg mo kada kami, dakang ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken kao Diyos, iti kinasayat mo kada kami nga anak mo. Agyaman kami, tagtultuloy nga panangaywan, panangidalan, ken panangipaay mo o Diyos, kadagiti kasapulan mi tinaldaw. Bendisyonam dagiti sagsagot mi, itangal daw Apo, para iti pakaidayawan, iti naglorya na nagan mo, ken makatulong kami kadagiti sabsabali. Kadagiti didawat ken kararag mi, babawon itinagan ni Apo mi Heso Kristo. Amen. Naimbag at bigat tayo amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo Heso Kristo. Ket adda iti campaign drive tayo para iti calamity. Dagiti numayat nga makatulong kayo kakabsat, iti kakabsat tayo iti Catanduanes, ken Region 2. Ket mabalin niyo nga itinag, dagiti tulong niyo, kadagiti bank account iti NAX nga adda iti screen. Ken kastamat dagiti replika, mabalin niyo pa nga ited ti replika yo Apo. Aging gana iti dati nga bulan iti Disyembre. Ken kastamat nga ito numay nga Domingo, iso iti panakaaramid, iti nasantuan na komunyon. Ket iso iti may kadwa, Domingo, iti Adviento. Ket sapay kuma, tagtultuloy, iti panagdayo tayo kani Apo Dios. Ket agyaman nak, iti family ti Rodrigueza, nga iso nga inaramat ni Apo Dios itangal daw, iti panakasindi, iti umuna akandila, iti Adviento. Madaydayaw iti Apo. Inagrambak, ingaritay na yanak, kapyatan at masarap, dayaw intay irubang. To'y lubong agragsaken, taikan tati angel, ni Jesus na yanaken, higay Belen, ni Jesus na yanaken, ijay Belen. Iti gloria na imay, tapno ispalen natay, isuro na ti dalan, pakaisalakanan. Nayanak si di Diyos, Emmanuel amanugod, agragsak tayo ngaron, nayanak ni Jesus, agragsak tayo ngaron, nayanak ni Jesus. Dayaw ken apod kapya, ibugbog tong ti Ama, silaw ken biagit den na, iti puso ti talna. Alangat kantaen tay, dayaw sadyay kangatwan, imbag kapyat di umlay, dito'y lubong na buwangay, imbag kapyat di umlay, dito'y lubong na buwangay. Agkararag tayo, naindaklan ken manakabalin nga Diyos, agyaman kami, iti ayat nga isong impaay mo kada kami, iti daytoy nga tawen. Agyaman kami, tagtultuloy nga panangaywan, ken panangidalan mo kada kami o Apo. Kadag Apo Diyos, agpakpakaasi kami ken kahit iti daytoy nga bigat.
kaasyan na kami kadi o Apo, ken tulungan na kami kadi. Kadigiti pakarigatan mi iti daytoy nga biag. Idawdawatan mi ni Nanay Amor Sermonia. Bendisyonam kadi ti salunat na iti daytoy nga aldaw, o Apo. Ken idawdawatan mi dagiti lolo ken lola o Apo nga nakapsuten dagiti physical nga bagida iti daytoy nga oras. Ken uray pay dagiti kamkameng mi o Apo. Ikarkaragan mi ni Mr. Sosimo Andres o Apo iti salunat na. Ken kastamet o Apo, dagiti anak mo itangal daw na dumawat iti kararag. When o Ama, paset da kadagiti dawat ken kararag mi iti daytingal daw. Nga babaon iti manakabalin nga imam o Dios, ipatay mo kadi kadakwada. Ket mariknada iti panaglaing da iti daytoy nga kanito. Idawdawatan mi dagiti amin nakamkamong iti iglesia mi o Apo. Sa dino man iti ayanda iti daytoy nga oras, at dada kadagiti pagtaengan da, at dada digiti uneg ti hospital ken dumapay nga pasdek o Apo. Ket dawaten mi tiin ka nga panangisalakan kadakwada o Apo. Kadagiti trabaho da. When o Ama nga nasantuan, bigbigan mi ti kiniimbag mo kada kami o Apo. Nagsaya at kalaunay o Dios iti likudan nga adda dagitoy nga paspasama. Takayat mo Apo nga balbaliwan daytoy nga biag nga isong insagot mo kada kami. Balbaliwan iti panagpamati mi. No paraw-paw iti panagpamati mo o Diyos pakawalan na kami. No saan nasayat dagiti bagbagami o Apo pakawalan na kami. Ket sukotam kadi o Diyos iti kiniimbag ken kinapakumbaba dagitoy nga kababalin mi kadi o Apo sangwana. Ama, agtultuloy kadi iti panagarim kada kami. Ket sikalaong iti akinkupa kada kami o Apo nga nailangitan. Idagyaman kami o Dios, iti inka nga panangipaay iti biag mo para kada kami. Tapno da kami nga anak mo Apo katagbalin kami. Nga nasantuan akasken ka. Ket amami nga nasantuan, bendisyonam kadi daytoy aldaw. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaon tinaga ni Apo mi Jesucristo. Amen. Ama ken anak kuma, ken Espiritu liwliwan, dayawen nga ipangrunan, ti langit ken ti dagat. Amen. Ket itaw mo tayo, iti pamindisyon iti Diyos Ama. Babaon iti anak na iso ni Apo Iso Kristo nga iso ti dalan, iso ti biag. Iso ti kinapudno ken iti biag. Ken babaon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu. Iso kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen.